Nagcha-chat sa akin sa ano yan. Hmm. Palaro daw sa'yo. Ano yun? Ah, Palaro daw. ito sa'yo Sabihin palaro sabi pues. mo sabi Yung mo Balakid sabihin yata. Yun lang. Puno guild boy. Puno guild boy. Si Balakid yan, di ba? BLKD. Ayun na, nasa patak boy. Saan ka, ano? Saan ka Ano? kulog? Shoutout po kay Brian Castaneda. Kulog, nurse, kulog. Boy to pack boy. okay, Kulog, inang nurse. bobo. Chick boy, pwede sa chick, pwede Ayun sa na. boy. Ay, si Kulog sa gitna. Ay, si Otich pala, walang guild. Ang Gago kulog si yun. Otis boy. Tangina. Yun lang, full na naman. Saglit, doy. Kick. Uy. Talo nyo gago yung slot ni Abatong sa pining boy. Sasali dyan. Puno. Pupul nga, doy. Lalaro ba si Boom? Parang wala si Boom boy. Wala, pero slot niya ano yan eh, ni kulog eh. Gago, slot ni Otis yung kaya ba? Yung slot pa ng Archer ko. Ah, Wala, sige, bigay ayun. natin. Putang ina nyo. Bigay mo na. Wag ako magkikig na amaw ah. Ah, sige. Ikaw sa amaw. Kaya nga kinik yung aba kasi siya papalit, hindi lang Yung sa makasali. Kuragi daw, pwede i-kick dito, Mick. Nagkick na, kanina pa. Ayun po, nandoon nga Hindi sa mo guild. na-kick boy, hindi mo na-kick. Ay, hindi ba Wait nakik? lang. Asa ka Otis? Ayun, nasa taas. Sige. Saan ka na, kulog? Hindi pa na-kick yun sa Oragi, hindi Ah, ata. sige, kay kulog na lang bibigay kong slot niya. Wala na, na-kick na yun sa Oragi boy, na-kick na. Tangka na, kick kayo ng kick. Mamaya, ang dami nyo nakikick dyan, yung mga nag-recon boy. Kami nag-kick gago. Okay. Ngayon lang ulit makakalaro. Uy, sino yan? Si Wala Ginong kayo dyan, ha? Valdez. Ay na, wala, di ako nagkikik doon ha. Kahit dito, Naka-live ako, putang legal ina niyo, talaga bahala kayo ng dyan. yung may Si Pa-shout gamit. out. gago, wala yatang guild yung si Scammer. Siw. Bado, brutal pa siya sa mga kapatid na Brian at Sino? saka si Murat sa Sino lang guild? Saan na? Gago si Siw yata nawala. Andyan lang, boy. Nag-recon lang yan eh. Sana pre SP, o nga pala. Ayun oh, online oh. Sisiyo, bobo ka ba, bre? Bobo ang puta. Ayan, online na dito. Saan pa isa? Alam niyo naman si Brian, di ba? May pagka ano eh, may pagkalutang Saan yan eh. isa? Saan isa? Ang kanyan. Katanga ng gagong yan eh. Ha? Paano sa yan? Artijo, huwag mo IBA putang ina mo para Ito sa to. Ay, shoutout daw Akin, kay hati tayo. Mark Andrew, buraot ka daw, sabi ni Ninong Lucy. Ay, Renz, kayo Pigilan mo na yung pagkabuburaot mo, Cash. Tubig yun ah. Ha? Ikaw yung maghihingi sa akin, akin to eh. Ang log boy, log ako, log. Solid kami sa laro. May kalaban ba? Ray? Pabili ka lang kay tita. Hindi mo. Okay Tita, lang bili ka din, na lang. Shaq, Tag-isa kayo ni tita eh, no? Converge ka rin ba, Shaq? Nulag ako boy, putang inang niya. Wala bang sasalo ng kumad dyan, bis? Kina, bahala kayo dyan, boy. Ay, hindi na. Ito na. Yan, dito. Binalik na ni Toto. Ah. Wala na nga, wala. Kinuha si Toto. Aba magawa man dyan, boy. Pag i-scout ko na lang kayo sa labas, bes. Pwede ba boss, boss Siden mag-command ako? 1, 2, 3 bap. Oh, Yun. pwede. Rekta 1, pa 2, 3, pow up. Tara boy, angat, tara. Putang ina, wala talaga magkakoman. Bahala kayo. Tignan mo yung mic, biglang tahimik, oh. Tapak mid, boy. Tara, pasok. Putang ina mo, boy. EP7, bahala ka dyan sa labas. Shoutout daw sa senior ng X-Men. Ay, shoutout daw, Tito Gip. Senior citizen daw. Pasok, boy. Pasok mid. Pasok mid, pa, boy. Ay, nakatarapitik niya, MH Gar. Tara, balata natin si Boy Triton. Tara, baba. Okay, baba. Balata niyo yung Gar.
Pabalik tayo mid, angat ulit tayo ah. Gigil nyo lang to guys. Tara tara, angat boy, angat. Dito lang, baba lang pa pa-image muna ah. Medyo, pitik mo dyan. Tara, pitik image ka, ready. Angat tayo, 3, 2, tara, angat. Tangin na, DC agad si Otits, boy. Kaya dito lang, skating lang muna tayo, Gar. Wala pa papasok, boy. Ay, gago, DC pala yung scouter ko sa labas. Putang inang yan. Bobo. Gago, wala akong vision, wait lang. Ang lag kasi, putang ina, DC pala yung sa PC ni Badet. Tingin kayo paligid, boy, ha, gago. Wala akong vision dyan, bahala kayo. Kaya tuloy mo, nagpipigay sila sa labas. Ay, nagpipigay daw, ha. Yun. Wait lang, lalagin ko yung side. Easy na pala ang puto. Tangke na kasi, nalag. Uy, gago, ano yun? Nalag din ako. Uy, gago, may nag-aaway doy. Wait lang, naglagin na ako. Ay, nagpipigay sila. Tara. Ako na yung mage pa ya. Wait lang. Wala palang sound yung run ko. Sa likod yung pack. Kailangan compress lang muna, Gar. Compress lang. Tapos Phoenix ya. Ah, nandiyan ba? Oo. Nandito yung Mas after. Ano Yeah, lang. pwede lang, Sa boy. taas nga. Sa taas. At tara, pitik nga yung mage boy. Ako napipitik ka, ready. Angatin natin. Tara, trito. Tara, angat ka, boy. Angatin nyo, boy. Angat. Angat pa. Angat, Gar, angat. Huwag nyo i-bypass yung archer sa baba, oh. Angat pa, boy. Angat pa. Angat pa, Gar. Angat. Sa taas kayo mag-flash, boy. Dali. Harap sa baba, ah. Ready, baba tayo, 3. Tara, baba. Okay, baba. Skating ulit. Skating. Pasok yung mga hindi na rin. Sabay, pasok. Skating ulit. Skating lang. Dito ka sa bahay. Dali. Asa out, eh. Dito. O, tayo na, tinetrade ka na naman dito. Ipit mo sila, wait lang ah. Ako na pipitig ah. Hindi. Ay, inis ka. Asin palo ka. Goatee daw. Wala mo na pipitig, boy. Sige. Ay, pasok na sa medium party nila, Lela. Wait lang. Lalabas TCU, yan. dahil nyo. TCU. Tara, pitig image, Gar. Pitik nga. Papalaga ata, tinito. Tulak nyo, bilog, boy. Tulak. Wala na, Wala na. pinalabas nila, boy. Balik. Skating ulit. Nasa labas pa yung dalawa eh. Party ulit nila, Lel, boy. Pumasok ng mid, ah. Kalaban nyo sa archer party natin. Wait lang, takin na kayo pumasok. Dalawa eh. Boy. Ready, boy. Harap left. Ready, 3, 2, angat left, kaliwa. Angat, tagdan, boy. Angat. Okay, liban, boy. Abot pa yung miss hanggang upper, ha. Angat pa, boy. Angat. Liliguran tayo ng Phoenix. Okay, angat. Upper lang. Upper, boy. Compress. O, trapitik na yung miss, boy. Pag kumpleto na party nyo rito, ready, 3, 2, 1, tulak, baba. Baba, Gar, baba. Buka kayo, nandiyan sa bilog. Okay, tulak nyo. Tulak, bilog, Gar. Tulak, ready, 1. Up, tulak nyo, boy. Okay, tulak pa. Lumabas. O, balik, boy. Balik, angat agad. Wala naman siguro namatay sa inyo, no? Balik, angat agad, boy. Sayang, abot ka pala. Upper lang, ha. Upper lang. Yan na. Upper lang, ayun sila. Ready, ha. 3, 2, 1, babayin nyo. Okay, baba, boy. Baba, tulak nyo. Okay, tulak. Pakaliwa wave, ha. Okay, tulak yung mga archer na sa kanan, boy, oh. Okay, tulak pa, Gar. Tulak pa. O, balik, bilog, boy. Nandiyan na MP, balik. Balik, lower ragdan pa, boy. Linisin nyo pa to. Lower ragdan, ha. Linis dito, lower ragdan. Dali. Hindi ko alam sa magagaling MP, boy. Compress pa. Saan pumasok yun, eh. Dali. O, tara, pitik image, boy. Ready, May pamid tayo. charot 3, sa'yo, Tito Satan. 2, 1, pamid, boy. Pamid, babadaan, ha. Pamid. Okay, pamid pa, boy. Pa-skating ang buga, boy. Wag kayo dyan sa hard right, boy. Pa-skating. Nasa taas to. Okay, skating nga. Pakapal nga yung skating, boy. Silipin ko lang. Nasa taas. Ayun, nasa taas ka, oh. Wait lang. Makro ka, boy. Dito kayo, makro ka. Angatin natin to. Makro ka, dali.
Makro pa. In 3, 2, 1, angat boy. Angat. Dali. Nasa yung Phoenix, nasa likod nila. Angat gar, angat. Sa baba yung party ni Liel boy ha. Ge, baba pa. Linis pa boy, linis pa. Ge, linis pa gar, linis pa. Putang ina mo, sayang reso. Boy, Phoenix pa boy, Phoenix sa taas. Angat nga boy, angat nga. Puking ina mo. Angatin nyo gar, angat. Ge, angat pa boy, angat pa. Ge, linis pa. Linis pa boy, angat lahat ha. Papaemisyon sa taas, dali. Angat lahat boy. Angat. Reso pa tayo. Huwag na recover na dito pa. Bababa tayo skating ha. 3 to tragapang skating boy. Pasok mid yung mga namatay boy. Bilis, pasok mid skating lahat. Ayun, may mga archer pa rito. Puking ino. Patayin nyo ayan boy. Kita tayo skating. Linisin nyo lang yan boy. Skating pa. Dali. Compress nga gar. Traffic damage boy. Ready, angat kaliwag doon ha. 3. Sinipso sali. Gago, angat boy. Angat pa. Angat pa gar. Tulak nyo boy. Tulak. Libal. Ge, liban lang ha. Tulak pa. Baka masalubong nyo ha. Liban muna boy. Ge, liban lang. Tulak. Ayan na. Nakasalubong nyo na boy. Tulak nyo. Tulak pa. Dali, malilikuran tayo ng Phoenix boy. Tulak nyo. Tulak. Upper lang sa bayarap likod ha. Ge, tulak pa. Yan yung mga archer boy. Ge, tulak pa gar. Ge, tulak pa. Harap likod na sa baba. Phoenix, angat kayo ha. Ready, harap lang. Bababa tayo. 3, 2, 1. Bababa yung mga memes boy. Ge, palagpagar. Palagan nyo, bes. Palagan nyo. Pasok kayo yung mga hindi na reso boy. Ge, tulak nyo pa to ha. Tulak nyo ha. Tangina, binibego si Eke. Saba nagko-comment. Ang hirap boy. Pasok El boy. Tanginang yan. Reso Biego. Saba nagko-comment. Potang ang hirap talaga mag-epes gar. LLL boy. Tulak pa. Tara, pitik MH gar. Tara, pamid tayo 3 to. Tara, mid boy. Kanan. Ge, kanan. Dama lahat. Dama. Ge, dama kayo boy. Baka masalubong nyo yung MP ha. Ge pa, skating tayo. Skating papal boy. Skating. Bilis. Skating harap bilog ha. Nasa bilog yung Phoenix boy. Papal pa. Ready. In 3, 2, 1. Tulak bilog. Tulak nyo boy. Tulak 1. Up, tulak nyo gar. Tulak nyo boy. Tulak nyo. Get, tulak bilog boy. Tulak, ay gago sa Phoenix ko natutok. Tulak bilog boy. Harap likod. Dali. Harap likod. Compress ha. Compress lang pedes. Walang lalabas boy. Compress. Get, pasok yung mga namatay pa boy. Ayan yun sila boy. Papush yan boy. Papasok Phoenix dito eh. Wait lang boy. Sige lang. O, tara pupush ta. Kanan muna. 3, 2, 1. Kanan. Kanan boy. Kanan. Get, tulak nyo. Tulak gar. Harap kayo gago. Get, harapan nyo pa. Kanan boy. Kanan lahat. Ready. Babalik tayo bilog. 3, 2, 1. Balik. Phoenix naman. Phoenix gar. Phoenix. Get, tulak nyo pa Phoenix. Phoenix boy. Tulak Phoenix. Pasok medyo mga namatay. Bilis. Kills gar. Bilis. Get, pasok pa mid boy. Pasok mid. Linis kayo gar. Linis. Mabay miss nyo ha. May mga archer pa sa labas boy oh. Yung si Anton boy sa kaliwa. Putang ina mo, pinapak ng langgam. Pasok mid boy, pasok mid. Dali, reso kayo boy oh. Wait pa, putang ina mo, Kuruwashi. Pasok mid boy. Pasok mid lang, wait lang, papasokin lang natin yan. Tara, pitik MH gar, bilis. Ready. Pile 3, 2, 1, pile boy. Putang ina mo rin, sigaw na pumitik. Pile. Get, tulak nyo. Sakupin nyo muna Lower Ragdan. Nagka-clutch na sa bilog yan. Ge, habol na kayo doon, boy. Habol kayo doon. Tulak nyo bilog, ha. Walang magtitira back, boy. Walang skill yan. Tulak nyo. Ge, tulak pa, gar. Ge, linis nyo, gar. Wala na. Bibi mo, gago naka-ampli, ha. Wala na, naglabasan. Oo. Putang inang yan. Yun lang, yun na naman gagawin nila. Tara. Pa-skating ha boy, angat nga agdan, 3 to tara, angat, angat, dali, abot pa MH boy. Angat. Angat, dito lang ha. Dito lang boy, upper lang. Tara, MH na ready pa mida, liban, 3, 2, liban boy. Liban. Ge, liban, upper lang muna boy, paapal, dadiretso na natin to. Paapal lang ha. Tara, bilog in 3, Tuan, tulak bilog boy, skating dahan, get tulak nyo. Tulak bilog boy, tulak. Get, tulak nyo bilay no, kaliwa, get, pasukin nyo boy, pasok. Get, pasukin nyo gar, manipis lang yan.
Game, ubusin nyo pa, ubusin nyo pa. Oh, harap likod, boy. Makro, harap likod. Makro, bilog nga lahat. Bilog. Papayamit sa kanya na MP, oh. Pasok medyo mga naman tayo. Tara, pitik image, boy. Ready, push ta kanan, ha. In 3, 2, 1, kanan. Tulak nyo, boy. Tulak, kanan muna. Kanan pa, ge. Kanan pa, boy. Kanan pa, ge. Palag dyan. Linis dyan, boy. Ge, linis pa, gar. Ge, palag pa, boy. Linis pa. Babalik tayo, bilog, ha. In 3, 2, tara, balik nga. Nalinis na. Dito lang, makro ko. Huwag masyado bilog. Pasok mid namatay. Harap dyan, harap kanan, boy, ha. Tsaka agdan, nandyan natin, Phoenix. Si Pili, oh. Patay yung mga, ano. Compress, dali. Papemage na ako. O, tara, pitik image, gar. Pitik, ready. Angat tayo, kanan, ha. Dali, in 3, 2, anang atagdan kanan, boy. Dali. Baka na dyan, Phoenix, boy, ha. Wala magtitira back. Angat. Angat, boy. Liban. Nasa baba yung Phoenix. Ge, liban. O, pop. Balik. Upper lang. Balik. Balik, boy. Nasa likod yung Phoenix, boy. Baba. In 3, 2, 1. Babayin nyo. Baba. Ge, tulak nyo yan. Tulak nyo, boy. Baka nasa likod nila MP, ha. Ge, tulak nyo pa. Hanggang taxi dilaw lang, ha. Pumasok na MP, boy. Ready. Makro ko, ha. Taxi dilaw lang. Makro. Ayan na. Harap na mo, boy. Ready, 1. Palag nyo dyan. Ge, palag nyo, guys. Palag nyo pa. Ge, palag pa, boy. Palag pa. Tulak yan, ha. Tulak. Tulak, boy. Diyan kayo sa, damo. Boy, damo kayo pumalagar. Damo. Ge, damo. Compress ka, gitna damo, boy. Papasundot ako, MH, boy. Diretso tayo, ha. Compress, makro ko. O, tara, pasok ka rin mga namatay. Tara, 3, 2, tara, par na. Pitikan nyo, MH dyan. Dali, par na, boy. Dali, par. Pasok ka rin mga namatay, boy. Dali. Papasok yung MP, lutan nyo ng box yan, ha. 8, 7, 6, bilog lahat. 5, 4, 3, 2, bilog, boy. Ready, 1. Gago palagay nyo dyan. Ba't ako lumulubog? Di pala ako hitter. Puta na. Lumabas yung mga bobo. Putang ina nyo. Anli kayo. Mga tanga kayo. Inang yan. Bobong puta. Sabi nga, Jo. Thanks. Ampres pa, boy. Babs nyo muna yung mga namatay, boy. Babs nyo muna, gar. Ina, multitasking. Tara, pitik tayo, MH, boy. Ready, 3, 2, tara, push, boy. Tara. Ito, tulak nyo. Ge, damo tayo, damo. Ge, damo. Wag, balik, lower ragdan. Naangat tayo. In 3, 2, 1, angatin. Liliban sila, angatin nyo. Angat, liliban sila, boy. Angat. Ge, angat, boy. Angat. Angat, linis lang dito, ha. Dito lang muna, upper, ha. Upper lang, reso yung ano matay, boy. Reso nyo. Reso nyo, gar. Tang ina nyo, nilutan nyo pa ako ng speed up, mga bobo. Okay na, tara, pitik nyo, MH, boy. Pitik nga. Ready, harap lilog, babalik tayo, Phoenix ulit, ha. Wait lang, boy. In 3, 2, tara, baba, boy. Balik, tulak nyo, boy. Game, malayo yung MP, yan yung poke na kinatatakbo lang naman. Tulak nyo to. Ready na, 1. Up, game, banatan yan, boy. Game, tulak nyo, gago. Lumubog kayo mga FS. Dali Yung pa mga ako. archer na lumulubog, boy, ihon nyo agad. Reso. Palag pa, boy. Balik mga bilog nga, harap likod, boy. Baka nandyan na MP, ha. Reso daw ba tayo, boy? Reso. Compress na dito, huwag na tumilip dyan, bro, gago. Dali, papa-MH na, oh. Tara, pitik MH, boy, ready. In 3, 2, 1, push. Tulak niya na, wala magtitira, boy. Tulak. Kaliwa. Ge, tulak, kaliwa, boy. Tulak pa. Yun lang, panis kayo. Tulak pa, boy. Tulak pa. Hello? Kaya ba? Tulak, gar. Tulak. Ge, palag pa, boy. Palag pa, gar. Mangiho kayo, boy. Ge, palag pa, boy. Tangina mo, iniwan ko ni Risky. Tara, babalik tayo, bilog. 3, 2, tara, balik, gar. Pasok ka rin, mga namatay. Bilis, boy. Bakit? Paano sayang? Yun lang, tangina. Ge, pasok ka rin, mga namatay, boy. Pasok ka rin, boy. Tara, pitik tayo, MH, boy. Ready, 3, 2, 1, tara, push, boy. Push. Angat, tagdad, boy. Angat. Ge, liban tayo, liban. Ayun na, tulak nyo dyan nata, Phoenix, boy. Ge, tulak nyo, wala magtitira back, boy. Tulak, di marunong pumesto yan dyan. Ge, tulak nyo pa, gar. Tulak pa, boy. Tulak pa. MP pangat. Ge, tulak pa. Upper lang, ha. Abot pa Upper lang, boy. Tapal, boy. Ba't tumatakbo kayo?
Tapalan nyo, Gar. Tapal, Gar. Ge, tapal. Upper lang muna. Wala mo nang bababa. Kapos Emish, boy. Tapalan nyo, Gar. Boy, tapal, boy. Bumabapal ako doy. Ngayon, mga namatay. Compress nga, upper. Macro ko nga. Macro ko, boy. Tapak medyo mga namatay. Bilis. Bako na iba. Dali. Dali, boy. Dali, compress. Pitik nga Emish dito, boy. O, tara, pasok kayo mid, boy. In 3, 2, 1, tara, push ka. Bilog. Push nyo. Skating. Na, Phoenix pa. Tulak nyo. Yung iba kasi nasa baba na agad eh. Tulak nyo, boy. Tulak nyo. Nakayo na yung mga Phoenix, oh. Okay, tulak nyo pa. Tulak nyo pa, Gar. Bilog. Pasok medyo mga namatay, boy, ha. Okay, pasok mid, boy. Pasok mid. Yung party ni Liel, boy. Masundot kayo dyan. Dito na, bilog. Ayun po, may mga archer pa ng Phoenix, Gar, oh. Compress nga. Pedes nga, boy. Ayun na, boy. Makakombo na kayo ng Iron, oh. Ayaw nyo pa kumompress, potang ina. Compress na, boy! Tara, pitik MH, Gar. Pitik nga. Ready, 3, 2, 1, tara, push kaliwa. Kaliwa, boy. Kaliwa, dito sila. Pedes nga, pakapal nga muna, pedes, boy. Pakapal. Baka nandito sa sulok, ha. 3, 2, 1, tara, push, sulok, boy. Sulok. Tulak nyo, sulok. Meron mga archer sa kanan, ha. Ge, tulak nyo, boy. Ge, tulak pa. Palag kayo dyan, Gar. Ge, palag nyo, Gar. Palag nyo, boy. Palag. Ge, palag pa, boy. Palag pa, Gar. Ge, palag pa, boy. Susulok kayo lahat. Sulok, harap mo, boy. Ang balag, pedes. Macro ko, boy. Pedes. Ready sa Phoenix, boy. Harap skating. Oy. Walang habol, boy. Papayamid siya. Dali. Ready. Tapak mid yung mga namatay, boy. Pasok ka kayo mid, boy. Pasok mid. O, tara, push skating. 3, 2, 1, push skating, boy. Skating. Dali. Andiyan sila, oh. Tulak, skating, boy. Tulak. Pasok mid yung mga namatay. Agad, tulak pa skating. Tulak, boss. Tulak nyo skating, boy. Linis pa. Beso. Bilog, boy. Bilog. Pasok mid na lang yung mga namatay, boy. Bilog na. Linis na, Gar. Dali. Wala naman ata namatay sa party ko. Di na mag-ES ya. Wait lang, boy, ha. Tara, pitik MH, boy. Si Cruz ko. Tara, wait lang, boy. Teka lang. Teka, kanan nga tayo, Trito. Tara, kanan nga. Kanan, boy. Kaya kanan pa, wala angat dyan. Kanan, kalsada lang, boy. Kalsada lang, wala magdadama, boy. Kalsada. Kaya nga, kanan pa nga. Liban nga tayo, liban. Lower hagdan lang, ha. Eto, tulak naman. Up, gago, nagkagulatan, boy. Tulak pa. Ge, palag pa, boy. Palag pa. Huwag kayo magpalubog, mga epes. Tumula kayo, lower hagdan tayo, kita. Dali, lower hagdan, boy. Wala na mag-ano dyan. Harap na likod dito, boy. Hello? Nasa bilog na kayong lahat, ha. Compress, gagalaw agad ta. Dali. Naunahan akong tita Ems. Dito, lower hagdan na. Hello? Harap na Ayan likod, po. ayun na. Ready, one. Up, ge, palagan nyo. Inemis ako ng party ko. Tagal nyo mga press, Gar. Ge, palag pa, boy. Ge, palag pa, Gar. Tulak nyo. Damo lahat. Damo. Archer nga, pasuyo, archer sa may, ano, kalsada, boys. Ito pa, kalsada po. Kalsada pa, boy. Already. So, pasok, Phoenix, B. Pasok ka rin mga namatay, boy. Tara, tulak nga tayo, R. Sabay, macro ko. In 3, 2, 1, tulak nga, R. Baka nandiyan yung Phoenix, eh. Ge, tulak, R. Ito, parte nila, Lielo. Patay niyo yung puking. Patay niyo, boy. Nice one. Pasok ka rin mga namatay. Pasok, R, boy. Ako na pipitik, boy. Tara, pitik tayo, Miss Gar. Harap, boy, one. Up! Palag, boy. Puta na, nagkaagulatan na naman, Gar. Palag, boy. Gago, nalubog yung mga archer nila, bes, oh. Putang ina mo. Puro sakit sa katawan. Sa bilog, boy, may archer, ha. Wait lang, ready. Reso pa tayo. Pasok, R, boy. Namatay ka, oh. EA mo nagamit agad ah. Putang inang yan. Ito ulit, oh. Ayan. Ito, boy. SC pa. Compress, boy. May second image pa tayo, ha. Tara, pitikan nyo na, Gar. Ready, 3, 2, 1, push nga, push. Kaliwa, walang angat dyan, ha. Okay, kaliwa. Damo. Damo, boy. Damo. Okay, damo lang. Hanggang ambulansya lang, boy. Taxing dilaw lang, Gar, ha. Taxing dilaw. Ito, tulak nyo. Okay, tulak. Taxi class. Okay, tulak nyo. Nasa likod nila. Phoenix, boy. Taxi class, boy. Taxi class, boy. Taxi. Okay, palag pa. Boy, sa kaliwa pa. Kaya na, Phoenix pa, boy. Phoenix pa.
Ge, palagpa Phoenix Gar, Oh, palagpa boy, palagpa. Baon bray, puking ina mo ito BA, pumalag ka dyan. Palagpa boy, palagpa boy. Putang ina mo, nagkakaman, nagre-reso BA, panis. Palagpa Gar, ge, tulak niyo pa dyan boy. Palagpa, papatulak tayo pabilag boy, 3 to, tara tulak bilag na. Wala na yan, isa-isa na yan. Isa-isa na yan, pasok medyo mga namatay agad boy. Ge, pasok Panis mo dito talaga, boy. Commander. Parte Okay. na liyan sa likod ah. Ge lang, palagan nyo nga to boy, MP boy, MP, skating boy, ako na, skating. Skating Pabihin nga ako skating, dun. pasok medyo mga namatay. Skating, gapang boy, dali. Putang ina mo, naiupa kayo, dami ng side sa katawan boy. Skating pa. O tara, tulak tayo Ano bilog ha. I-3, 2, tara, tulak na boy, tulak, palag boy. Asan na yung mga pumasok? Gar, patay na kayo. Ge, palag pa, tulak nyo pa, pasok nyo pa mid boy. Pasok pa mid. Putang ina mo kan. Pasok pa mid Gar, pasok pa mid. Sa bilog nga kayo kumlash boy. Sa bilog. Okay, sa bilog pa kayo kumlash Gar, sa bilog. Compress na bilog Gar, compress, pasok mid na yung mga patay. Dali, magkaklas sila boy, compress agad. Harap, ready one. Up. Putang ina mo. Okay, palag dyan. Ano mo akin dun? Puta. Patay ka na. Balik Gar. Reso nyo nga yung bobong Brian boy. Reso Bago naman tayo nakliban boy. ako, bes. Yun, tuban daw. Wait lang Gar, gayaan nyo muna sila tumulak. Wait lang ha, papaupa. Yes, Naka-off yung mic mga pala ako, yawas. Wait lang boy ha, wait lang. Ayan na, nandiyan na yung pinakita na nila, babalik na yung Archer ha. Tara, pitik tayo, Mace Gar, ready. 3, to, try skating boy, skating. Lower ragdan nga, kaliwa, baka nandiyan na sa taas eh. Lower ragdan. Angat boy, angat. Angat Gar, liban nyo, baka nandiyan yung pitulak niya. Ge, liban nyo pa, tulak nyo pa boy. Tang, inang lag talaga, nagtiteleport. Liban. Upper lang ha. Upper lang Gar. Kalma muna. Ready. NNP, sa baba. Ayun o, andyan ha. Wait lang. Liban boy, liban nagdan ulit. Liban. Liban boy. Ready, 3, 2, 1. Baba. Babayin nyo, 1. Up, ge, babayin nyo. Di kayo kita niyan boy. Gago na kayo, bigay boy. Ge, tulak pa. Tulak pa Gar, put. Kaliwa. Phoenix pa kaliwa boy. Phoenix pa kaliwa. Yun lang, di. Phoenix pa, palagpagar. Putang ina mo, ano yun? Phoenix pa, palagpa boy, palagpagar. Palagpa, compress ka lawer. Ragdaan dito ka kayo lumaban, boy. Image ako, party ko, dali. Palagpa, pasok kayo lagad mga namatay, boy. Pitik nga image lahat, boy. Pitik nga yung mga boy dito. Tara tulak bilang 3 to, tara tulak boy. 8, 7, 6, 5, 4, Bisan. 3, 2, ready, 1. Pita mo lang yung bigar, itabol na, sipahin nyo boy, kanyan. Ge, kaya nyo pa, putang ina, kaya boy. Putang ina, mga bobo lang yan, ipapatalo ba kayo dyan? Patulak nyo pa boy. Saan yan? Sa L? Pasok L, pasok L. Diba, putang ina, 2 beses silang nag-RG, putang ina, mga bobo talaga. Pasok pa L guys, Ako na magbibigay sa'yo, Otits, di ka nila binibigay eh. Binibigay ko yan, doy. Antara MS boy, ready, 3, 2, antara po siya, angat, kanan. Angat kanan ba ya? Tumama ka sa lubong niya yung Phoenix boy, nasa unahan yung Hades boy, pisot yan. Ge, liban. Liban, nag-clash sa R-boy, putang ina. Basa mid to, ge, babayin nyo kayo skating boy. Baba. Ge, pa-ambulansya boy, pataksin dilaw. Ge, hanggang damo. Damo. Wala. Hanggang damo lang tayo, hanggang damo gitna lang boy. Wala na, nasa Arta. Tinabangan sila boy. Papatakbuhin na ata tayo ulit Kung hindi sa damo, sa baba. Dito lang muna ba nasa labas pa Parehas nag-reset ang puta, wasak sila sa Phoenix. Tara, pitik MSR, pitik. Par tayo, in 3, 2, 1, par boy. Makaro boy, par. Ge, tulak nyo na Gar, kaliwat kanan boy, pwesto kayo tingin ka sabay. Walang magunan, ge, tulak nyo, ready, itabol na yan. Phoenix lang yawan. Up, tulak nyo, patay talaga kayo dyan boy. Tulak nyo, ge, tulak pa. Utang ina mo, tanda. Linis pa. Wala mareso Gar. Compress boy. Compress Gar, compress makara. Sayang, di mo diniyod eh. Tara, pitik na image boy, pitik na ready. Tara, 3, 2, 1, push ang katagdan kaliwa.
Angatin nyo boy, angat, angat, Gago, angat, angat. hinabol namin si ano, Iron, si Oro. Angat lang, angat lang, wait lang boy. Wait lang. O, tara liban, 3 to, tara liban. Wait lang, baka nasa baba eh. Ito, Yan, nandito, dito. tulak nyo, Aper. Tulak, get, tulak, 1. Up, tulak, gago, palis kayo boy, ano ginagawa dyan? Ay, Tulak nyo ga, gago. bangon bro, pukingin Ang mo, ina mo. tulak boy. Nag-light speed yung tanga. Tulak mga palag dyan, Aper lang ha. Yung mga nasa baba boy, bakit na kayo, Putang gagi? ina. Sundutin nyo gar. Gaya, palag pa, Aper ha. Ay pa, Aper lang muna, Gago, Aper lang nireso muna. ako. Aper pa boy, Aper pa. Sino pa boy dito? Compress ka, tapal Phoenix boy, tapal Tara, palag to. boy. Tapal gar, tapal, puking ina nyo, tapal, palag pa yan. Palag pa, wala mo na papasok, tapak mid game mga namatay. Tapak lang, huwag kayo pumasok boy ha. Already boy, palag pa, MH game mga boy, dito takbo tayo par. Pasok ar yung mga namatay boy, ara. 3 to, tara takbo par boy. Pumasok Maubos mid. pa, gago. Ar. MH na kayo dyan boy, arta. Pasok ar. Tang, ina mo kang MP ka, pumasok na mid ang puta, nagpatapak lang ako. King ina nyo. Saan Nawili tayo, na mid? Ar. Arar. Tang ina mo, banjo, bungol ka ba? Gago, naubos pa yung Phoenix dun, bes. Ina mo, nakita ako. Pasok Arbay. Arpa, may mga gumagapang pa. BA pa Hindi rin. pala sayang reso ni ano, ni Smoke. Ayun na, pitas. Yun lang. Wala na, mare-report na naman ako. Press lang boy. Naka-AOE na naman ako dun sa taas na yon. Press nyo yun, no? Tara, pitigan nyo yung mission, bay. Yun naman tayo, SU nyo. Putang na, anong ginagawa mo dyan, Misor? Tara, 3, 2, push, bay. Dito lang, crossing lang muna, wait lang ha. Macro ko, boy. Macro ko. Harap. Harap, boy. 3 to, tara, tulak. Tulak nyo, gar. Tulak. Eh. Tulak nyo, gar. Tulak. Kisakalin kayo sila, Liel. Tulak nyo, boy. Tulak pa. Palag nyo, boy. Palag nyo dyan, gar. Phoenix Palag pa, nyo, bababa. mag-iw kayo, Uy, mga tanga MS, ka ba? boy. Phoenix Si Liel, nasa hagdan, likod nyo. Hagdan, boy. Phoenix pa. Harap hagdan. Walang aangat, ha. Palagan nyo lang dyan. Putang, ina mo na siya. Kuy ba? Ulul. Aray. Yun lang, namatay na ako, boy. Dali. Palag pa dyan, boy. Palag pa, boy. Okay, pasok na ka, yung mga namatay, boy. Pasok, ar. Yung mga boy pa dyan na hindi na papalag, boy. Takbo na, par. Basay tayo, boy. Lakad kayo konti. Basay tayo. Parte ni Liel. Basay tayo, boy. Lakad konti, boy. Basay. Makro ko, lakad konti. Dali, may mga kinakat to. Dali, may mga archer dyan eh. Basay. Lakad konti. Dito tayo mag-baps. Dami pa nila ron, oh. Patay ako ni Hilda po. Okay, ina mo. Ay, nakatrapit ni Gemish ka. Ready? 3, 2, tara, push. Angat. Angat, boy, angat. Papal muna sa taas, ha. Papal, baka nasa baba. Okay, papal, boy. Sa baba yata, bes, sa Papal lang sulok. taas, boy. Walang liliban. Andyan nata, boy. Sige, bababa ulit tayo, 3. Tulak, sulok, boy. Okay, tulak. Kalsada lang, boy. Ready, tulak nyo. Nasa pulis, no? Pulis, tulak nyo, boy. Tulak. Okay, tulak pa, palagpagar. Nice one. Okay, tulak nyo, boy. Kaya palagpagar. O, Tits, tumayo ka dyan. Pukin ang ina mo, tinatamad ka ba? Pilis palikod, boy. Putang ina, patay ako. Putang ina. Likod, Pilis pagar. Kaya palag, Pilis, boy. Makapal sa may ano, Mr. Seng. No, palagpa, boy. Seryoso ako dito. Palagpa. Compress na kayo. Basta Phoenix, pa-update ako, gar. Patay ako eh. Boss. O, compress na kayo. Dali, pitik na kayo, MH, boy. Takbo na pa mid. Pasok mid yung mga namatay. Bilis. Compress na. Gago na dyan na yung MP, boy. Gago Dali. commander to ha. Tangina, higa ka lang higa eh. Tamad ka, babay. Tulak pa mid. Dali. Papasok yung Phoenix. Gago, yari kami rito. Aray ko, nahilo ko. Wait na. Putang inang yan. Kupal ka ba, boss? Higa lang higa ang puta. Nagsusuntukan sila doon. Press babay. Ready? Pitik MH ba? Kanan na. Intinita tara. Kanan. Kalsada lang, boy. Kalsada. Kanan ulit. Babalik ata MP ron eh. Okay, kalsada lang, boy. Ito nga, bumalik ko. Tulak nyo, 1. Up, gago, tulaler. Tubo Nintendo, nag-vaps. Tulak, boy. Pukin na kina pag naubos kayo dyan. Boboring kayo, guard. Bakon, Tito Peg, tinatamad ka rin. Ito, BA, oh. Palagyan, boy, oh. Harap likod. Makro ko, boy. Makro ko. Wala na habol, boy. Makro ko, resto pa tayo. Harap finish, boy. Yun na, ready 1. Putang ina, naka-ready na kayo dyan, boy. Pag di nyo pa naubos yan, pukin ang ina nyo.
Palag pa. Tulak boy. Babalik tayo In 3, 2, tara, balik. Balik, gago dito lang boy. Nandiyan sa mid yung MP boy. Pukin ang ina nyo, compress lang. Reso pa tayo. Reso pa tayo boy. Reso pa tayo. Mga namatay nga tapak na mid boy. Tapak lang muna wala papasok boy. Compress pa. Puta, ano, Hades dito compress. O, tara, pitik nga, Misgar. Tulak tayo pa mid. Pasok mid na boy. 3, 2, 1, tulak pa mid boy. Tulak. Tulak nyo, bes. Tangin na, bus pa sa inyo yan. Kahit ilang round pa yan. Pukin ang ina. Tulak nyo, boy. Okay, tulak pa. Wala pa ako reso kasi. Tulak nyo, Gar. Palag pa, boy. Palag pa, boy. Palag pa, Gar. Burnek, putang ina mo. Bumangon ka dyan. Bobo ka ba? Palag pa, boy. Phoenix pa, gago. Putang ina, Bilis, pinagpasapasahan bilis, ako ng tornado. Putang ina mo, Noel. Gago ka, wag ako. Okay, tulak bilog. Yung mga nabuhay, boy. Tulak bilog. Lahat ng mga namatay, boy. Pasok mid. Bilog lang, boy. Oy, kalbo, BA, Putang ina mo, pasok mid, boy. Okay, pasok mid. Yung mga mahatak mo, boy. Takbo bilog. Gago yung parte ni Lil, boy. Jem, binibigyan kita ng MH para sugurin sila. Sugurin mo, boy. Pukin ang ina mo. May MH ka na, O, ito pa, BA, Putang ina yung mga yan. Ayan, palagay mo. Putang ina, patay mo lahat, boy. Compress bilog, Gar. Compress Ang bilog. gago ba't nag-image agad yan? Compress bilog. Compress lang, wait lang, papaw pala yung Gar, ha. Messi lahat, party ka na. Tara, pitig yung Gar, ready, ha. Yan, pisan. Tara, 3, tara. Kaliwa, boy. Kaliwa, angat, tupper, boy. Angat, papaipit tayo. Angat, tulak nyo. Tulak. Nandiyan yan, boy. Baba. Tulak Andito pa na. yan, babayan, Putang ina nyo, andyan, boy. Tangin na nyo, huwag kayo makinig kay Banjo. Tulak. Yun lang, party lang ni Lelio nasa baba, boy. Tangina mo, mali ako ng pasok doon. Boy. Wala na, nandito na sila Lel sa likod. Wala namang Tayo, rereso. tayo, day. Tangin na nyo kasi lumingon yung mga kasama. Si Lel lang nandun, boy. Lagi nakabukod yun. Tapakel. Akin. Tapakel. Huwag nyo re-report si Lel ng main. Tapakel lang, ha. Tapakel lang. Lipat nga mid, boy. Lipat mid. Tara, 3, tara, pasok mid, boy. Pasok mid, ha. Pasok mid, Gar. Gago, looter. Tara, pitik MH, boy. Pitik, ready, angat kaliwa. 3, tara, angatin nyo, Phoenix, boy. Angatin nyo. Angat, kaliwa. Linis pa, boy. Linisin nyo doon, boy. Tangina, mukhang naramdaman tayo, boy, liban. Nasa upper, boy. Tulak nyo, Gar. Tulak nyo pa, Gar. Palag pa, boy. Nice one. Linis lang, upper lang, boy. Linis pa, Gar. Okay, roll. Upper, boy. Upper. Upper, boy. Dali. Upper na, macro ko. Macro, Gar. Macro ko. Reso nyo kung may namatay man, Gar. Wala. Tara, pitik na image, boy. Babalik tayo mid, 3, tara, balik mid. Balik mid, Gar. Dami. Balik. Baka makasalubong niya MP, boy. Ayun na, tulak nyo to, ready. Tulala, 1. Up, tulak nyo, boy. Tulala si Brian, gago. Tulak nyo, boy. Cancel yung Tulak nyo, ayan, tumayo ka. Tangina mo, ka magpaliwanag. Tumalag ka ulit dyan. Pukin ang ina mo. Tangina naman. Upper lang. Upper lang, boy. Wala bababa na dyan, Felix, ha. Reso patay. Recover task. Dali, recover task, boy. Reso patay. Tapal. Pukin ang ina mo. Sarap, Tapal gago. na, wala papasok, boy. Tapal pa, boy. Pitikan nyo nga image na dyan, boy. Pitikan nyo na nga. Gapang na kayo pabilog, boy. Ligmid, ah. Pasok nga mid, boy. Pasok mid yung mga namatay. Dali. Tulak nyo mid, boy. 5, 4, 3, Bobo ka. 2, ready, 1. Pitable na MP, boy. MP. Pasok mid lang yung mga namatay, boy. Dali, Gar. Dali. Palag pa, boy. Bilog lahat. Bilog, boy. Huwag kayo magtira back. Mga bobo yan. Tangin na kaya nyo. Busin yan, boy. Papartidahan nyo lang, ban. Wala ako reso. Sige, palag pa, boy. Pasok mid lang, boy. Okay, pasok mid pa, Gar. Pasok mid pa, boy. Linis. Di ba? Putang ina, Pili, busin yan, boy. Mga bobo lang yan, Putang ina, iyon niya, Si Lel, boy, Putang ina, sakalin niya, boy. Pasok mid pa. Tara, pitik MH, Gar. Pitek. Ready, angat kaliwa. 3. Ito, angat, boy. Angat, pakapalan sa upper. Wala magliliban, Pakapal lang. Tara, liban na. Gago, magkaklasyado doon. Liban, Gar. Liban. Upper, pakapal, Pakapal lang muna, upper, boy. Nagtakbuhan, hindi na tuloy.
Sumundot lang ata si Anton. Diyan lang muna ah. Wait lang, Gar. Liban pa nga dito. Kabilang hagdan, boy. Liban, liban, liban. Dali, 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 dali. Dali, dali, dali. Dito Phoenix ha. Ah, nandyan nga. Dito lang, boy. Walang bababa, boy. Huwag nyo na silipin. Pukin ang ina nyo. Ready, boy. Bibilisan lang natin tong Phoenix, ha. Tas sarap likod, ha. In 3. Oh. Wag, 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 ay! Putang ina mo. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. In 3, 2, 1. Tulak, tulak, Phoenix, boy. Tulak, tulak, tulak. Tas sarap agad likod. Lubugan nyo, ha. Ge, tulak, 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 tulak. Harap likod, boy. Yawa! Tulak, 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 tulak pa. Harap lang, ha. Walang pupus ng likod. Harap, yan na. Ready. 1. Ah, palag, boy. Palag, palag. Putang ina mo, nag-miss. Yun lang. Ge, palag pa, Tangina mo, palag pa, sayang. NPR. Palag pa, boy. Palag pa, MP. Kaya pa? Hindi kaya? Boost tayo. Ge, palag pa, boy. Palag pa, palag pa. Ge, palag pa, boy. Putang ina mo, hindi ako nakalabas. Sablay na kayo, reso ko. Tapakel. Tapakel, boy. Tapakel, tapakel, tapakel. Tapakel. Di ko kasi makita yung MP ko nasa. Pasali na doon ng guild yung Tapakel, patrol, boy. guys. Ah, tara, 3, 2, tara, pasok, El, boy. Bago, Pasok, this El, is boy. ano eh. Pasok, El, boy. 8, 7, 6, 5, 4. Pitik nga, boy. 3, Bigay tulog. 2, Bigay Phoenix tulog. muna, Bigay din ako. ready. 1. Ah, Phoenix mo, ita mo lagoy. Gago, kito lala. Palag pa, boy. Palag pa, boy. Game, palag pa, boy. Palag pa, gar. Ready. Pupush tayo, lower ragdan. 9, 3, 2, 1, push. Lower ragdan, boy. Lower. Kaliwa nga, baka nasa kaliwa pa rin yung MP, boy. Game, kaliwa. Kanan sila. Wala, nasa Sa taas. kanan. Oh, lower ragdan lang kanan. Lower ragdan kanan, boy. Lower ragdan kanan, boy. Dali, 3, 2, 1, lang. Tangat. Gabulin nyo. Tulak, boy. Tulak. Ayun yan, gar. Tulak nyo, boy. Dali. Ang Tulak. ina mo naman. Tangat na kayo, boy. Meron din MP Defense sa spam buto. po. Eh, tulak nyo, gar. Tulak nyo. Lala. Okay, tulak pa, boy. Tulak pa. Balik. Upper, balik. Wala na kalaban. Balik na, boy. Ready, pasok, El, mga namatay. Pasok, El. Gapang nga pa, bilog, boy. Gapang, bilog. Gapang, bilog. Bilis. Online na sana dyan. Tulog Okay. daw, boy. Pasok, El, boy. Pasok, El, yung mga namatay. Gago. Gapang nga. Nasa hagdan yung Phoenix. Makro ko. Lakad kayo, konti, boy. Makakat na kayo, boy. Lakad. Dali. Ayun, harap, boy. Ready, 1. Up. Kaya palagan nyo, boy. Tulak may MH, gar. Tulak yung nakasundot yung FS, boy. Tulak. Kaya palag pa, boy. Mga lumubog sa kanila, boy. Ayaw, ano. Kaya nayo ko na. Kaya palag pa, boy. Babalik tayo, bilog. Balik. Balik na, gar. Gagi, may MH lang. Pinatulak ko dyan. Ba't gumagapa kayo dyan, boy? Balik muna. Ano daw, sino yung salita? Pasok, El, boy. Yung patrol, kanina pa sa nurse, ikaw Yo, may... tits, ako na saglit. binibigay. May slot ba? Okay, compress pa, boy. Meron. Saglit, pag mamatay ako, doy. Saglit. Labas muna ako, doy, ah. Tara, pitik MH, boy. Pitik. Ready. In 3, 2, 1, tara kanan, boy. Kanan. Huwag kayong mga dyan. Ako, Kanan. doy. Kalsada, boy. Kalsada. Kalsada, gar. Yeah. Kalsada, boy. Kalsada. Dito lang. Sulok muna, boy. Ready? Tutulak tayo, skating, ha. In 3, 2, 1, skating, ha. Skating, boy. Angat, nasa taas. Angat, boy. Nagka-classic sa gitna. Dali. Angatin nyo, gar. Angat. Paliban, boy. Tulak nyo pa, boy. Nagkakitaan yung pares bading, oh. Pukin ang inatulak nyo, boy. Linis pa, gar. Linis pa. Tangina mo. Ako napatay doon. Shot, doy. Sinali pala si ano. Sino nga yung sinali mo dito, Say? Sa slot ni ano yun? Ni Haba, no? Wala akong sinali na gago. Si Otis, kinig ko yung amaw, boy. Yan nga. Upper mid, boy. Yung sa Kuragi, ha. Sino sinali sa slot ni sa Kuragi? Pasok medyo mga nasa labas, boy. FS. Gapang ice skating, boy. 3 to try skating, ha. Gapang ice skating, boy. Skating lang, ha. May Phoenix dyan, boy. Dali, papapitig ako MH, boy. Tara, pitig na, boy. Tara, 3, 2, 1, tulak, Phoenix, boy. Tulak nyo bilog. Tulak. Tulak, boy. May mga nakawalang archer, ha. Gaya, tulak nyo pa, boy. Gaya, tulak pa, gar. Tulak pa. Linis nga, boy. Patrol, doy. Balik. Skating lahat, boy. Skating. Balik. Wag. Bilog nga. Makro ko lang. Dito pala. Crossing lang. Dali. Nasa kaliwa na MP, boy. Harap, ha. Harap, boy. Resto nyo yung mga namatay muna. Resto nyo pa. Tara, pitik MH, boy. Tutulak natin yan, ha. In 3, 2, 1. Tulak. Kaliwa, boy. Tulak, boy. Tulak. Gaya, tulak nyo. Tulak pa, gar. Tulak pa. Dali. Linisin nyo, gar. Linis. Ikaw naka-skill doon, Linis pa, boy. Linis pa. Gaya, linis pa. Babalik tayo bilog, ha. 3,
2-1, balik na bilog, balik bilog. Reso, patay boy. Pasok medyo mga patay Iba boy. rin yung mga Gago, nakapatay pa si Liel. Isa ni. Pasok mid boy. Compress nga, Otits, ang layo mo. Call Nips, di ko masali yung ako na Call Nips. Yung patrol. Full slot. Puro naglalaro lahat. Gago, dalawa kinik mo yung akin amaw sa Kuragi yung isa, traffic image nga boy. Full slot nga. Sumali sila sa Pati, queen. kaliwa boy. Basta kinuha ko lang yung kay ano. Kaya kaliwa, tulak nyo gar. Kaya dama boy, dama, tulak. Pakapal nga tayo gasolinahan gar, kanto lang. Makro ko boy, kanto lang boy, kanto lang. Hello? O tara, pupush tayo bilog, 3, 2, 1, tulak bilog boy. Kaya tulak nyo. Ang kalat nyo boy, wasa kayo dyan. Kaya tulak gar. Tulak boy, tulak pa. Patay agad si Brian, pukin ang ina mo, tayo ulit. Palagpa boy, tulak bilog, dali maliligra kayo ng Phoenix ha. Kaya tulak pa. Putang ina, di ako mapatay Linis dun. boy, linis ka. Ako, presarap likod boy, ready, 1. Phoenix na boy. Harapan nyo, harap na lang. Di kailangan pumus na walang image boy. Okay, tulak nga, bas nga lahat, bas. Pasok ka na bangon nga. Papasok yung MP boy, bas. Nakara ko boy, ayan na, compress nga. Compress. Ah, lumabas. Wala, putang ina, natakot. Compress boy, compress. Pasok, Pel. Lakas ng ulan boy. Nasa R yung MP. Oo, lumabas. Pasok kayo, Lotic. Gago, nasa ka na. Lagi R ako pumasok, sabi mo eh. Pasok kayo. Kailangan na natin ng great team, boy. Tayo kasya, boy. Gago. Tang ina, may looter ng speed up. Ang titigas na mukha nyo, boy. O, tara, pitig image ka ready. 3, 2, 1, tara, tagdan kanan, boy. Baba, wag. Baba, boy, baba. Magsisid siya ata to. Baba. Okay, baba, boy. Baba, boy. Kanan, pamid, boy. Gago ka lang si Silip dyan, Garge, pamid. Wait lang, Liban, boy. Liban pa, kanan pa. O, dito lang, gitna lang, boy. Wait lang, Diyan lang muna kayo, boy. O, ready, boy. Compress, pitig image guard. Dali. Mid tayo, angat tayo. 3, 2, angat mid, boy. Angat mid, nag-cluster rito, boy. Di, angat mid, boy. Angat mid, no? Kaliwa. Baba muna, Phoenix muna, boy. Phoenix. Taas yung MP, boy, Harapan nyo Yagdan, boy. Ready, harap na. Harap MP, boy. Harap Yagdan, 1. Harapan nyo Yagdan, best. Harapan nyo. Harap Yagdan, boy. Harap. Harap pa, boy. Okay, palag pa, boy. Palag pa, MP, gar. Palag pa, boy. Palag pa, tulak pa. Ang lakas ng ulan, putang ina mo. Tapos pala. Okay, palag pa, boy. Palag pa. Pasok mid nga agad yung mga namatay, boy. Okay pa, marami pa ba? Compress nga. Masok Wala Phoenix, na. Pumasok Phoenix, boy. O, tara, gapang tayo lahat, boy. Okay, gapang mid, boy. Palagan nyo. Hitable na ba yan? Hitable Okay, na, ready. Hitable na, ready, 1. Up, okay, palagan nyo, boy. Hitable na. Pasok lang mid, boy. Okay, pasok lang mid, gar. Pasok lang mid. Wala ko reso, boy. Okay, compress bilog, boy. Pasok pa mid, gar. Hello? O, tara, pitig tayo, miss, boy. Pitig nga, party ko, boy. Ready, 3, 2, tara, baba. Baba, boy. Baba na tayo maglaro. Mukhang kukunin na nila, Get, silip message, boy. Baka nakasisipahin nyo agad pag nandyan, Get, silip, back pag wala. Wala. Kaliwa, boy. Oy, kaliwa, gago. Asan kayo? Asan yun? Kaliwa, wala. Saan pinatay si Shaq na, boy? O, saan yun? Sa medyata. Sa skating, MP. Nasa mid nga, boy. Harap nga, likod, boy. Compress nga. Compress. Dali. O, tara, pitig image, gar. Angatin natin yung dahan. 3, 2, angat mid. Pasok mid yung mga nakat, boy. Gaya angat, boy. Angat. Angat, skating mo na pakapal, boy, Skating. Yung natulak na, boy. Gaya, tulak pa, gar. Tulak pa. Tangina mo. Boy. Kaliwa pa, Phoenix, boy. Gaya, kaliwa pa, boy. Kaliwa pa, boy. Palag pa, skating nga lahat, boy. Skating. Walang lalayo, gar.
Ge, palag pa, skating pa boy, skating. Pasok mid yung mga namatay boy. Utang ina mo. Pasok mid pa boy. Ge, pasok pa mid, gar, pasok pa mid. Pasok mid boy, Party pasok ni mid, Liel, pasok mid, pasok mid. Pasok mid, bilog na lahat boy, bilog na. Bilog na gar, bilog. Dali boys, pasok pa. Isang box na lang to, Tito Mick ah. Kapal boy, one. Gago, ano yan ma? Umarong. Palag pa. Ge, pasok lang ng pasok boy. Reso patay ta. Ang ina saan ako naiiyon nitong Boy, animal na to? Compress na. Dali. Compress na. Magsisig na Kanina boy. pa yan. Baba na yung Compress MP na, yata compress sa'yo. na. Tara, pitik na. MS Gar, pitik na boy. Ready. In 3, 2, 1, push. Baba. Klasin nyo boy, ha. Tira back nyo lang sa siege boy, ha. Sit siya ya. Okay, siege nyo boy. Paluin nyo yung MP boy. MP, paluin nyo. Wag yung siege, ha. Okay. Okay, clash nyo boy. Tumakbo boy. Hindi. Tulak nyo pa. Nice one. Okay, push nyo. Pareso ako. Reso ka patay boy. Reso patay. Hindi na ako nare-reso. Reso patay boy. Makro ko nga boy. Dali, reso patay pa. Wala na. Reso nyo patay. Dapat pala sak, inombo mo na sak eh. Oo nga eh. Akin ang kami din, kukuyugin ako mag-isa eh. Pitik nga MH boy. Pitik nga. Makro ko. Dali, 3 to tara. Makro ko boy. Makro. Dito lang muna. Liban pa nga para si Dyson. 3 to tara kanan boy. Kanan. Okay, kanan. Dito muna boy. Dito. Wait lang. Isa pa tayong kanan ha. In 3, 2, 1, kanan. Okay, dito lang muna gar. Ayun na MP oh. Dito lang, makro ko lang. Wala na makulit boy ha. Pesto lang boy. Pesto boy, harapan nyo lang Tara ha. na. Di kayo kaya ba sa akin yan? Harapan nyo lang. Mga Yaan nyo sila boy, Harapan nyo lang boy, hindi ako nakatingin dyan. Huwag kayong tumulak dyan ha. Nasa likod natin yung Phoenix. Okay na. Malayo yan bro, nasa angat. Tarap nga likod boy. umangat. Already. Pupush natin Phoenix kaliwa. Gitna lahat. Time 3, 2, 1. Tara push boy. Pasukin nyo agad. Wala. Tumakbo boy. Oh, dito lang boy. Dito lang. Oh, tang ina mo. Hinahanap ata nila MP boy. Asa yung Phoenix? Oy. Compress. Compress boy. Tara pitig MH gar. Pitig nga boy. Tingin kayo sa paligid nyo boy ha. Nga-plus Ready 8 ka ka na. na. Harap lang. Wala lalabas boy. Harapan nyo lang. Gar. Wait lang. Harap lang ha. Tingnan ko lang yung Phoenix boy. Harapan nyo lang. May ipit tiger. Harapan nyo lang muna boy. Basta gitna tiger. Kabilang side natin Phoenix. Oo Gago nga, ka, sayang ka. Harapan nyo lang. Wala mo na pupush boy. Baka may ipit ha. Harap lang boy. Compress ka muna. Pitik tayo, Miss Gar. Pitik. Gago, nagpa-fluctuate yung kuryente boy. Iikot na yung Phoenix boy. Diyan lang, uy. Huwag kayo malikot boy. Harapan nyo yung kanan. Wala na dito sa kanan. Wala na. Baka mag-clash sila ng Phoenix Pushing boy. yata to, tingin lang. Tingin lang boy. Ready, harap kayo kanan. Harap lang kayo kanan boy. Pabiya ako, Perry. Thank you. Harap lang boy. Wag nyo pwestuhan. Harap lang. Compress kayo sa gitna. Dalihan nyo sila pumasok boy bago nyo sipahin. May ipit tayo eh. Ipitin tayo boy. Okay na. Yan na. Harap na boy. Harap na. Harap lang boy. Yung archer boy. Harapan nyo yung Phoenix sa may kaliwa boy. Malinis tayo kaliwa, malinis kaliwa. Sige, malinis to kaliwa boy. Harap kanan lahat boy. Harap lang boy, di ako nakatingin dyan boy ha. Di ako nakatingin boy, nag-aantay sila sa push ng Phoenix, gago. Okay, yan sila dyan boy, yan sila. Pag tumakbo rin si Denzel boy, tatin nyo. Tatakbo rin Tendo, si patayin nyo. Denzel sa Phoenix boy. Sige lang. Sa likod dalila yata yung Phoenix ay. Wala, gago, wag kang mag-false alarm boy. Press lang, pitik nga MH boy, pitik nga. Pahay natin dyan, Jo. Gago, hindi ano, Jo. Paano natin, Jo? Okay. Ito kayo sila. Yan nyo boy, yan nyo. Kabilang residential yung Phoenix ay. Nagbo-bops. Gago si Brian, nag-i-spot, walang MH eh. Meron Wala lang sila boy. Wait lang boy. Dito lang tayo. Gago papalo ng Nag-i-siege, siege boy. Okay, Ay, lumipat.
Nandoon yung Phoenix sa Nandoon side Phoenix. na yan. Yan nyo ba? Wala mo na pumutulak. Wait lang. Wala yung Phoenix doon, gararap kaliwa. 3, Ayun na. tulak kaliwa, boy. Tulak nyo kaliwa. Ge, tulak nyo kaliwa. Ge, tulak nyo, 1. Up, tulak nyo, ah. Tumagos yung Ay, Marcy, after ah, yung Marcy, boy. Nayo ko na yan. Sige Patay pa. na, patay na. Ge, linis para sa patay, boy. Oy, wala na angat gan. Yan na yung si Liel, oh. Kurat yun. Putang ina mo, sayang resume. Hindi ko makikita yan, nagko-comment ako eh. Alang hanapin ko yung patay kaysa yung kalaban, putang ina. Pagalitan na ako eh, hindi ako nakareso. Traffic MH by ready, kanan, 3, 2, 1, ikot boy, kanan. Okay, kanan pa, isa pa. Dito lang, gitna lang, Gar. Yan yun, boy, mainip yan. Tangin na mag-aantayin sila, sino lang pupush. Huwag lang tayo ma-sandwich, malala. Dito lang, Gar. Ito lang, boy. Okay, harapan nyo lang, Gar. Harapan nyo lang, magkaklas na naman sila dyan, boy. Nasa mid yung Phoenix eh. Jo, MH Jo. Patay ka dyan, King. Gago, sisipahin kayo niyan, boy. Hindi na pwede. Harap. Yan. Up! Harap, boy. Meron sa gitna, ha? Gera, walang lalabas, boy. Walang lalabas. Harap lang. Harap lang, Gar. Harap lang. Likod Okay, ah, balik. Phoenix. Tama, wala na ako, boy. Balik, likod. Harap. Harap, boy. Wag na kasi kayo lumabas, bes. Para makaready agad sa Phoenix, boy. Gera pa. Reso pa tayo lang. Wala babangon, ha? Reso pa tayo lang, boy. Party Balik ni na Liel, ako, boy. Yan yun na yung mga archer, boy, na ano. May mga sariling epis yan, mga yan. Kahit mamatay sa malayo yan. Irereso yan, boy. Compress kit na, bro. Mag-MH ka. May-MH ka na. Meron. Pitik na MH, boy. Ready, lipat kaliwa. Trito, tara, lipat kaliwa, boy. Lipat kaliwa, uy! Makro, boy. Dito lang, gitna lang, boy. Gitna lang. Gitna lang, gararap lang, boy. Wag kayo, putang. Ano ginagawa nyo dyan, boy? Sumasayaw ka pa dyan. Pwesto lang, boy. Gay, mo, mapupush ulit yan. Nandyan na naman yung Phoenix sa gitna, boy. Tanga. Tama sila Tanga dyan. ka, Obib. Sipa ka pang bobo ka. Gago, ang daming nakat. MH, Gar. Tara, pitik MH, boy. Patrito, tara, tulak, kaliwa. Tulak nyo, boy. Kaliwain lang, mid. Gawag, siege, boy. Siege. Nasa siege sila, oh. Tulak nyo, MP, boy. MP Phoenix. Get, tulak nyo yan. Tulak nyo pa. Linis, boy. Linis. Linis, boy. Lower mid lahat, boy. Wala na mag-aabol. Wala yung slide ko. Lower mid, low mid, boy. Wala na May mga namatay ba? Low mid, boy. Macro ka. Wala na mag-aabol. Low mid. Ako nga rin eh. Wala rin ako napatay. Macro ko, boy. Ang kalat niya. Parang Archer. Kanan tayo. Pa-L side, ha. Trito, tara kanan, boy. Kanan, pa-L side, boy. Uy, pa-L side. Geliban pa, para residential pa, boy. Pa-press dito, Gar. Gitna lang, boy. Gitna. Parte nila Liel, nasa residential, boy. Gitna lang, boy. Tara, pitik MH na, boy. Pitik. Rossi. L. Dito lang, dito. Mid Phoenix. Mid lang lagi yung Phoenix, eh. Gilang, dito lang, boy. Gitna pa nga. Dito nga, boy. Dito. Makro, usog kayo konti. Huwag niyo silipin dyan sila Liel, boy. Huwag kayo slip, Gar. Gago. Masasayang res. Umikot ata MP, boy. Pumasok lang na L, tas umikot. Phoenix. Baka nandyan yan sa residential lahat, Gar. Ito na yung Phoenix sa'yo. Asan? Wait lang, boy, ha. Hindi yan. Compress ka. GSP, gago. Compress Ay, ka, nabi. boy. Kapit ka niyo, MH, boy. Mga patagas na, ha. Ready lang, boy. Ready. Wala Wala akong dito MP. Wala, balik na, boy. Ay. Compress lang, gitna, boy, ha. Huwag na kayo maglibot, boy. O, tayo nakamute naman kayo. Di naman kayo mag-i-scout, eh. Ready, boy. Lipat na kaliwa, 3. Tuwan, lipat ka. Kaliwa, boy. Kaliwa, hindi kanan. Kaliwa. Dito lang. Ina, pumitik na naman yung kaparte ka, boy. Compress, boy. 4 minutes na lang, oh. Wala akong vision na MP, boy. Tingin kayo, Hindi dito sa ice cream side. Bossing! Tangina sa akin. Kamusta ang buhay-buhay? Pitik niya, MH, boy. Pitikan niya. Clear dito kaliwa banda, ah. Sige Sa lang. ice cream banda sa'yo. Sige lang. Wait lang, boy. Nawala yung si boy. Tingin lang. Nasa kanan natin yung Phoenix, boy. Ready lang. Harap lang kayo kanan, boy. Harap lang kayo kanan.
Nandiyan dyan sa may ice cream. Wala sila Liel lang yan boy. Nagtatago yung ano boy. MP na inaantay. Diyan na kaliwa ang MP oh. Eh boy, nakatao boy. Harap lang, wala lalabas. Harap lang boy, wala lalabas gar. Hello? Diretso kayo dyan boy ha. Hello? Nasa kanan natin Phoenix, baka nakakalimutan nyo boy. Uy, kulog. Tignan nyo yung MS boy. Already, angatin nyo nga to, nasa ano sila Liel. 3 tatrapos na. Gegat nyo. Oh, balik na boy. Wala na boy. Dito kaliwa, kamila, pamid boy. Get tulak, pamid gar, pamid. Tulak nyo boy, tulak boy. Get tulak pa gar, tulak pa. Tulak pa boy, Patay po, tulak pa, tangin. reso patay. Dito lang, gitna na lahat ha. Gitna na boy, reso patay. Reso Party patay, ni Liel, dito na lahat boy, sumusundot. party Ayun, ni Liel, nakaisa sumunod, pa ha. ako. Reso patay boy. Awa. Asa yung Phoenix? Tara, pitik image boy. Dito lang tayo guard, dito lang ha. Harap sa mid boy. Harapan nyo mid, dito lang. Harapan nyo mid boy. Tayo ng parte nila Liel, nasa kanan. Ready boy? Dito na. Ayun na, Ayun, MP, harapan nyo kaliwa ha. Harap kayo sa mid boy. Nag-clash oh. Ayun, nasa kalas sila. Gangatin nyo nga. Trito, tarangat nga. Boy, angat. Gaya, linis kayo doon. Linis Kaliwa kayo dyan ah. Gaya, linis. Paangat pa, boy. Gaya, linis pa taas. Linis pa, boy. Huwag kayo magpapapatay, ha. Gaya, linis pa, boy. Linis pa. Eh, malinis na. Compress skating, boy. Compress skating. Gago sila, JM, nasa baba. JM naligaw. Yaw, Gago yan, walang guys. Sinakalya mapatay. pa nila, Liel, boy. Trappiting damage, boy. Yung mga nasa baba, dyan na lang kayo, boy. Ready, pipitikan na lang kita. Trito, tara, baba. Baba, boy. Kanan. Ikot kanan, ha. Kanan Nanakat pa, dito. residential side boy. Kanan pa, residential side gar. Dali, kanan boy, makat kayo ni Liel, dito lang, makro ko lang. 1 minute boy ha. Ayun, nakakatinain ni Liel, oh. Galang Okay, gar. pitik mo smoke. Hoy, boy, gitna lang boy. Dito lang kayo. Gago. Wala akong vision na MP ha. 2+9 ba naman tumama makasi? Wala ka talaga di. Bros gar, pitik nga tayo, image boy. Pitik. Papitik ako, party ka boy. Hello? Ready, harap lang kayo dyan ha. Kabilang Gago na, residential. ano na natin yung Phoenix, boy. Wait lang kasi yung MP. Wait lang, gar. Last 1 minute, ha. Mid. Depensa Nasa lang mid. gitna, boy. Depensa lang tayo gitna. Baka maipit tayo, ha. Ready, Mid harap bang lang. gagaling say? Harap lang kayo dyan, kaliwa. Kaliwa, Mid, boy. Mitch. Gilang. Mid Image to. mo. Alala nyo na, image. Wait lang. Huwag ka na mag-report, try. Di pa push ang Phoenix pag di pa push tong MP boy. Ayun oh, umikot na yung Phoenix o pa MP. O, pitik image, gar. Sige, walang EPS to si ano, Liel oh. Kaliwa, boy. 3, 2, 1. Kaliwa. Ikutin nyo, boy. Okay, ikot pa. Andito. Okay, tulak nyo, boy. Linis na lang yan, GG na to. Nice. Linis na. Ang layo, nandito pala. Okay, linis na lang, boy. Putang ina mo, naka-refuse reso yung boss doc. Lala. Yun lang. Ayos din na yan, boy. Mali pa. Tara pa mid, boy. Lower mid. Macro ko, compress muna. Tara, pitik image, boy. Ready, angat tayo mid, ha. 3 ton, tara, angat mid, boy. Gago, Kabila, hindi mid yan. Poking ina nyo, bahala kayo dyan. Ito si Liel oh, patayin nyo. Ang inang yan. Nice G. Nice G. Nice, G. Sige, guys. Ano ito, matandang to, nagtitrain Oy, to eh. Carl Nibs, pasensya, pasabi kay Patro ha. Si Tito Amir ba nandan? Pasensya, full guild boy. Hindi ko yung nakaalam, magpo-full guild pa. Shoes. Tang ina nyo, kayo mag-aayos ng guild, tang ina nyo. Gago ba kayo?